Meeqqat angerlarsimaffiup avataanut inissinneqartartut sumiginnarneqarput, Inuit Ataqatigiit isornartorsiuipput. Naalakkersuisumi qaaqqusissuugut oqarlutalu uani qanoq iliuuseqartoqartariaqarpoq maannamullu iliuutsit naammaginatigit oqariartuutigissavarput. Sisamanngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Meeqqat angerlarsimaffiup avataanut inissinneqartartut affaasa missaanniittut suleriusissamik pilersaaruteqanngillat. Taamaattumillu siunissaat nalunarluni. Tamannalu pillugu Naalakkersuisut IA-mit isornartorsiorneqarput. Nuna tamakkerlugu meeqqat angajoqqaarinngisaminni najugaqartut 40 procentii siunissami suleriaasissamik pilersaaruteqanngillat. Kommuneqarfik Sermersuumi amerlanerupput, tassa meeqqat 50 procentii suleriaasissamik pilersaaruteqannginnamik. Qaasuitsumi meeqqat 25 procentii suleriaasissamik pilersaaruteqanngillat, Kommune Kujallermi 15 procentit, Qeqqatalu Kommuniani 10 procentiinnaat siunissamut suleriaasissamik pilersaaruteqaratik. Inuit Ataqatigiit isumaqarput meeqqat suleriaasissamik pilersaaruteqannginnerat annertuumik kingunipiloqartoq. Illuatungiliuttut isumaqarput meeqqat sumiginnagaasut aammaarlutik sumiginnarneqartut. Meeqqat 240. Taama amerlatigisut suleriusissamik pilersaaruteqanngillat. Soorunalimi ajorluinnarpoq. Pilersaarut pingaaruteqarpoq. Meeqqammi siunissaat tassani pineqarpoq. Soorunalimi meeqqamut aammalu inuusuttuaqqamut angerlarsimaffimminngaanniit peersinneqartumut pingaaruteqarpoq. Nammineq paasissallugu aamma siunissamut qanoq isikkulimmut iseriartornerluni. Meeqqat angerlarsimaffiup avataanut inissinneqartartut tassaapput nunatsinni atugarliornerpaat. Meeqqat angajoqqaaminninngaanniit isumagineqarsinnaanngimmata pisortat isumaginninnera aamma uani ima ajortigimmat allaat ajuusaarnarluni. Meeqqat tamarmik septembarip aallaqqaataani suleriusissamik pilersaaruteqalereersimasussaagaluarput. Tamanna Inatsisartut aalajangigaraat. Naalakkersuisumi qaaqqusissuugut oqarlutalu uani qanoq iliuuseqartoqartariaqarpoq maannamullu iliuutsit naammaginatigit oqariartuutigissavarput. Martha Lund Olsen, tikilluarit. Tassa uani ilanngutassiami takuvarput meerarpassuit ajornartorsiortut. Taanna qanoq oqaaseqarfigisinnaaviuk? Ja, aallaqqaammut oqaatigerusuppara, una siulittalu naalakkersuisutitaqarnerata nalaani, IA-kkut naalakkersuisutitaqarnerata nalaani, februar 11, februar 2011-mili erseqqissaassutigineqarpoq inissinneqarsimasut meerarpassuit pilersaarusiusumik iliuusissamik pilersaaruteqanngitsut. Taamaattoq, taamanili suliaq naalakkersuisuusimasuninngaanniit aallartinneqarsimasup immaqa ullumikkut taama ajortigisumik inissimasoqartarpoq. Siumut isigeriaratta, massakkut ilissi naalakkersuisuutitaqarpisi, qanoq iliussavisi? Tassa uani meeqqat 40 procent sinnerlugu pineqarput. Una upernaaq maajip ingerlanerani ilaqutariinni ataatsimiititaliaminngaanniit suliakkerneqarpugut, september aallartinnissaata tungaanut suliaqaqqulluta. Tassa una Julianap apeqqutigivaa aggustip ingerlanerani akivarpullu, akivara 29. august. Soorunami taassuma saniatigut tassani oqaatigivarput suli naammassinngitsoq nalunaarusiaq taanna ingerlakkipput. Kisianni aamma kisitsisit pigigallakkagut taakku nalunaarutigalugit. Tassani oqaatigisinnaavara tassa massakkut nalunaarusiaq suliarineqarpoq aamma tassani ersissaaq malitseqartinniarlugit suliareerikkat taakku annertuumik aamma amigaataasut. Kisianni aamma inissinneqarsimasut ataasinnguamilluunniit pilersaarusiorneqanngitsut tassa, qanoq. Amerlarujussuunngillat. Ima, taakkua suliarilugit aasap ingerlanerani ingerlanikuuvugut, sulisugut arlallit kommuninut assigiinngitsunut suliaqarnikuupput. Aamma suliaat imaapput arlallit siunnersuusiut naammassereerlugu kommunalbestyrelsinik imaluunniit isumaginninnermut sulisunik akuerisassanngorlugu piareeqqapput. Taamaattumik tamakkua pillugit erseqqinnerusumik una qaammat ingerlanerani nalunaarusiarutta takuneqarsinnaassaaq qasserpiaat amigaateqarnersut. Massakkut arlallit siunnersuusioreernikuupput suliaqartut. Kisianni oqaatigisinnaavara Sermersuup Kommunia erloqinartorujussuarmik inissisimavoq. Kommunit ilaat nammineerlutik. Piffissaq ingerlapallammat. Martha Lund Olsen, piffissaliisinnaaviuk qaqugu periusissamik pilersaarutimik takutitsinissannut? Tassa una september aallaqqaataa periarfissaqarnikuuvugut, taavalu massakkut piffissaq una atorparput nalunaarusiami sanalluta. Qaqugumiit saqqummiussava? Nalunaarusiarput saqqummissaaq. Ullulippalaarsinnaaviuk? Tassa suliarineqarpoq. Okay. Martha Lund Olsen, qujanaq aggersinnaagavit. Asia Kujataani Nassuttuumi aavariat sisamat angallatertik orsertillugu qaartoorlutik ataasinngormat ikuallattoorput. Aavariat marluk uutitersimasut qulimiulimmik S-61-imik Aasianni napparsimavimmut apuunneqarput. Marlullu imaanut pissikkamik ajornerusumik ajoqusinngitsut Aasianni politiit ilisimatitsipput. Ajutoornissaq pakkersimaarniarlugu umiatsiamik orsiinermi atortorissaarutit umiatsiallu motoriata qaminneqartarnissaat eqqanaarneqartassasoq politiit innuttaasunut kaammattuipput. Allamut saasaagut. Aqqaluup aneerasaartarfiani Inatsisartunut ataatsimiittarfiliortoq qarnissaa nammineq periarfissatut isigiunnaarlugu Kommuneqarfik Sermersuumi borgmesterip Asii Chemnitz Narupip nalunaarutigereeraalu peqatigiiffik Nuummi eqqaamasani siulittaasoq nuannaaqisoq naapipparput. Nuummi innuttaasut aggustimi akerliussutsimik takutitsimmata isumaat ersarilluinnarpoq. Sanaartorfiussaginaq! Maani Inatsisartunut ataatsimiittarfiliortoqarnissaa akerlerilluinnarpaat. Maannalu innuttaasut isumaat Epiniunip nalunaarusiaani naqissuserneqaqqippoq. Nuannaajallattorujuuvunga. Qujamasuppunga. Allamik oqarsinnaanngilanga. Qujaqaanga. Innuttaasummi isumaat tusareerlugu borgmester Asii Chemnitz Narup tusagassiorfinnut nalunaarummi allappoq Aqqaluup aneerasaartarfiani Inatsisartunut ataatsimiittarfiliortoqarnissaa periarfissatut isigiunnaarlugu. Apeqqutaanngilaq qanoq kusanaatsiginissaa, apeqqutaaneruvoq sanasoqannginnissaa, Nuuttoqaq. Tassa Nuup saava. Tamakkiisumik kissaatigiualuarparput allannguttaaliorneqarnissaa. Innuttaasut taasisut isummersortullu 2880 nalunaarsorneqarput. Taakku 3 procentiisa Inatsisartunut ataatsimiittarfissap Aqqaluup aneerasaartarfianiinnissaa kissaatigaat. Innuttaasullu isummersorlutik allagaat tamarmik nalunaarusiami ilanngunneqarsimapput. Sakkortungajappoq ilaatigut kisianni aamma paasinartorujussuupput inuit uummataat ilaanni tassa anikkusutatik anittarsimagamikkit. Nuuttoqqallu allanngutsaaliorneqarnissaa takornariaqarnermut pingaaruteqartoq peqatigiiffiup siulittaasuanit eqqaamaqquneqarpoq. Turistit tikikkaangamik nunatsinnut imaluunniit nunanut allanut pisoqqanik soqutiginnillutik tikittarput. Kisianni pisoqaatigut piiarneqassappata taava turistit sussappat. Nuuttoqqap piujartinneqarnissaa sorsuutigiuassavarput. Sammisamiiginnassaagut. Ataatsimiittarfiup sumiinnissaa pillugu Nuummiut taasinerat aalajangiisuusariaqartoq politikerit ilaat isumaqarput. Ataatsimiittarfilli allamiittariaqanngitsoq aamma siunnersuutigaat. Akerlerineqaqaaq taasinerummi aamma takutippaat 3 procentiinnaat Aqqaluup aneerasaartarfia qineraat. Nuummiut taasinerat aalajangiisuusariaqartoq politikerit ilaat isumaqarput. Tassa kisitsisit nutaat saqqummerput soorunami taakkua tusaaniarpagut aamma isummersoqqinnissatsinnut toqqammaviussatut isiginiarpagut. Tassa uagut isumaqatiginngilarput taakani inissinneqarnissaa. Aamma isumaqarpunga nalorninaatsorujussuusoq Nuummi innuttaasut qanoq isumaqarnersut, amerlanerpaarpaat. Taamaammat taanna innuttaasut isummernerat uagut Inuit Ataqatigiinni isumaqatigivarput. Partiit tamangajammik Demokraatiminiillutik ataatsimiittarfittaarusupput sumiiffissaali nutaajusariaqanngilaq. Takorloorneqarsinnaagaluarpoq una peeriarlugu inikuani sanasoqartoq. Piusoq taanna nutarterlugu imaluunniit partuerlami sanasoqarsinnaanerani akikinnerusumillu. Taanna aamma immaqa isummersoqqinnissamut toqqammaviussaasorissoq. Sumiiffissaat kisiat isumaqatigiissutiginagu aammali ataatsimiittarfiup atorsinnaajunnaarnera isumaqatigiissutigaat. Isikka qasillertarput, sorluukka qasillertarput, inuunerliulertarpugut amerlasoorujussuulluta sivisuumik maaniileraangatta taanna qularutissaanngilaq. Annikilaarpoq aammalu tusarnaartoqartillugu ilaatigut assut annikiginartarluni. Upernavimmi, Uummannami kiisalu Qeqertarsuup Tunuani qaleralinniarsinnaanermut killeqarfiit sapaatip akunnerata siuliani Naalakkersuisut allanngortippaat. Ilulissallu eqqaani killeqanngitsumik aalisarfeqalerneq aalisartunik iluarusuutigineqarpoq. Ilulissat Kangerluani una titarninnguaq, taannannguaq kagimut qaangeraanni pisassat killeqanngitsut qimussimik assartukkat, qimussimillu pisat. Tassani aalisarneqarsinnaapput. Ukioq kingulleq qaleralinniarfiusinnaasunik misileraalluni aalisarnermi paasinarsivoq avasiartoq aamma qaleraleqarluartoq. Massakkut qalerallit nalliussimaannginnavipput, tassali tukertiterlutik perortitersimaruttorami qaleraleqarusaannginnerput. Taakkua killeqarfinnut allannguutit tigulluartorujuuvugut, tusarniutigineqarmatalu aamma tamakkiisumik tapersersornikuullutigit. Una titarninnguaq allornivisa ammukartoq 51.30-miittoq. Tassaavoq pisassat killilersuiffiusut killeqarfiat. Taassuma timaattungaani aalisaraanni ukiumut pisarineqarsinnaasut 9000 tonsit tassani ilanngartorneqassapput. Kisianni tassanngaanniit avalakkaanni pisassat killeqanngitsut tassani pisarineqarsinnaapput. Imaappoq aasaanerani iluaqutaanera annertoorujussuuvoq silaqqitsillugu. Tamanna aalisarfiunerpaajunnikuuvoq aasaanerani. Kisianni massakkut siammariartulernikuupput aalisartut. Sumiiffiillu ilaanni killeqanngitsumik aalisarfissaqalerneq aalisartut iluaraat. Assersuutigalugu killilersuinermi qaammat kingulleq qaleralittassat ammarneqarmata ullut arfinillit pisassat nungunneqarput. Taanna uatsinnut kingunerloqaaq assut inuutitsiniarluni angerlarsimaffitsinnilu akiligassat soorunami aamma kinguaattooqquneqarataluunniit peqquneqarata anisitaanissamik siorasaartinnerpassuit atugaasarput. Maannali pissutsit allanngornissaat naatsorsuutigineqarpoq. Pissutigalugu uneqattaarluni aalisarneq unimmisussaavoq. Pisassat qaammammiit qaammammut tunniunneqartartut nungukkaangata taassuma killeqarfiup avataata tungaanut aalisariartoqarsinnaavoq silaqqitsillugu aasaanerani. Taamaalilluni ataavartumik isertitassaqassooq. Taavalu aamma fabrikkit ataavartumik sulisut sulisinnaalissapput. Aalisartulli isumaqarput ima qaleraleqartigisoq allaat killilersuinissaq pisariaqarani. Siulitsinni takoreersimagatsigit qanoq eqqakkagut qaleraleeqqat 80-ikkunni amerlatigisut massakkut rajarniarunnikuullunilu qalerallit amerligaluttuinnarmata kissaatiginarnerpaarluunniit ammaanneqarnissaat. Aalisartut erseqqissaatigaat killeqanngitsumik aalisarfiusinnaasoq taamaallaat aasami aalisarfigineqarsinnaammat. Naggasiutissarpullu. Nerisassaatigut Kujataani suli sammineqarput. Piareersarfimmi Qaqortumiittumi ilinniartut nerisassiaminnik ullumi sassaallermata inuppaaluit akeqanngitsumik ulloqeqqasiorput. Mamarsartoqarpoq. Tassa aamma Kalaallit Nunaanni fiskisuppe qatsissassaaginnami sananeqaanuittarput taamatut aaqqissuinermi. Uillit, uiliviit, taavalu assigiinngitsut raajat, mattaallu. Assigiinngitsorpassuit sassaalliutigineqartut inuusuttuaqqanit aamma soqutigineqarluarput. Kalaalimanertortarpugut. Kalaalimaneq tamarmik mamarivat. Missi iginni. Kisima kalaalimanertarami sinnera suli misilinnginnakkit. Kalaalimanermut mamaqaaq. Ilaasali orsoq soqutigivallaanngilaat. Ingerlappiarneq ajorpakka. Orsunngilaaqajaanngornermi. Orsunngilaaqajaagama. Qullukkat. Savaat missillit taakku misilippakka. Taavalu paarm. Nerrivimmiit tamarmik misilippakka. Kangiamiut nerisassioriaasiat aamma atorluarneqaleriartorpoq. Qamorteqqasut mattaallu taavalu aamma paarmat. Kaarilu. Mamartukuluupput. Kimeqalaamik. Kaarisunniat kimeqarlutik mamartukuluupput. Ilinniartut kalaallit nerisassaataanik sammisaqaramik nuannisarsimapput. Nunaliarpugut paarmaliarluta. Nunap pissarititaannaasut assigiinngitsunik katersilluta. Sava niuertarfimmi pisiaripput. Fiskesup akussai, kalaaliminerit, niuertarfimmi pisiaripput. Uku nerisassat assigiinngitsut tassa soqutigisukuluuaat aamma nuannernermik suliaralugit. Qaqortumi piareersarfimmi ilinniartut silami aaqqissuisussagaluarput, siallermalli piareersarfimmi aaqqissuussiinnarput. Sinerissap annersaani suli siallertuarallassanersoq Minik Jeremiassenip akissutissaqartissavaa. Uagulli sila qanoq ikkaluarpalluunniit aqagu nutaarsiassaqaqqissaagut, unnussiorluarisi.